Formandu hamutuk na'in 355 husi SEFTEC simu sertifikadu. Atividade atribui sertifikadu ne'e realiza iha salaun Delta Nova, tersa-feira ne'e. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Espírito Dias Ximenes, afirma Sentru Formasaun Teknolojia SEFTEC hanesan instituisaun ida ne'ebé kapasita ba profisionál komunikasaun no protokolu sira, ne'ebé fó atualizasaun kona-ba lejizlasaun prátika ne'ebé di'ak liu ho tendénsia hirak ne'ebé mosu iha mundu. Nune'e mós formasaun ne'ebé kle'an ba profisionál sira no nafatin prontu hodi hasoru dezafiu boot iha área komunikasaun institusionál sira. Formasaun kontínua hanesan rekizitu ne'ebé fundamentál iha mundu ne'ebé hasoru mudansa, evolusaun permanente. SEFTEC sei halo papél notavel hanesan instituisaun ida ne'ebé kapasita profisionál komunikasaun no protokolu sira. Fó atualizasaun kona-ba lejizlasaun, prátika sira ne'ebé di'ak liu ho tendénsia sira ne'ebé mosu iha mundu. Formasaun ne'ebé kle'an fó tulun hodi fó no halo profisionál sira nafatin prontu no aptu hodi hasoru dezafiu boot iha área komunikasaun institusionál sira. Ohin, ha'u hakarak fó parabéns ba formandu sira ne'ebé remata formasaun ida-ne'e ho esforsu, ho dedikasaun, tanba hetan kompromisu hodi hadi'a sira-nia kompeténsia no buka koñesimentu ne'ebé presiza hodi halo sira-nia servisu ho di'ak liután. Ho koñesimentu ne'ebé iha, iha formasaun SEFTEC, ita-boot sira sei iha kapasidade boot liu hodi fó ita-boot sira-nia kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu nasionál, inklui iha nivel rejionál, no hadi'a área komunikasaun no protokolu. Governante ne'e fó parabéns ba formandu sira ne'ebé finaliza ona sira-nia formasaun ho esforsu no dedikasaun tomak. Enkuantu reprezentante formandu SEFTEC, Pasquela Franco hato'o agradesimentu ba SEFTEC ne'ebé fasilita ona sira liuhusi formasaun durante ne'e. Ona biban mai ami ida-idak atu bele partisipa formasaun iha períodu ida-ne'e, atu mellora ami-nia kapasidade iha área espesífiku sira ne'ebé importante tebes liga ho servisu loroloron nu'udar servidór Estadu nian. Profunda obrigada mós ami hato'o ba parte SEFTEC, hanesan organizadór ba atividade formasaun ne'ebé mak kada tinan realiza formasaun no maioria formandu mai husi instituisaun Estadu nian. Obrigada wa'in mós hato'o ba formadór sira hotu ne'ebé ho vontade di'ak no pasiénsia hodi transfere ona sira-nia matenek no esperiénsia mai ami hodi sai hanesan bukae ida no ami bele hatudu iha ami-nia servisu fatin. No ikus, aproveita atu hato'o obrigada wa'in ba belun formandu sira hotu ne'ebé durante prosesu formasaun ita konsege partilla ona informasaun no esperiénsia ba malu. Ita fiar katak lasu amizade ne'ebé ita kria liuhusi formasaun ne'e sei kontinua iha tempu ba tempu. Iha biban ida-ne'e, ami mós hakarak hato'o ami-nia rekomendasaun ba parte sira, hanesan Ministériu, Sekretáriu Estadu, no mós instituisaun hotu, nune'e nafatin tau prioridade ba kapasitasaun funsionáriu hotu. I ami mós hakarak hato'o ba iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál atu nafatin apoiu másimu ba SEFTEC, nune'e SEFTEC bele fasilita formasaun tuirmai hodi Fó agradese mós ba formadór sira ne'ebé fahe ona sira-nia matenek no esperiénsia ba sira, hanesan buakai ida ba sira, hodi bele aplika iha servisu fatin. Portantu, formandu 355 ne'e kompostu husi feto 182, no mane iha 173, mai husi Unidade Komunikasaun Relasaun Públika Servisu Protokolu, Unidade Hakerek Imprensa, Tetun Jornalizmu, Unidade Televizaun, Rádiu, Kestaun Komunikasaun Krize, inklui introdusaun multimédia no média sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.